Korea to he ni ki he Tupo Tertiary Institute o mo he na ka hiva TTI o hini mahaka TTI ai ko ke o lava na hiva kata fa fetu ta ke mai kapag he na mo ko sa fa ya ko kata ko fa fetu ta ke mai hiva betaha pe ku lava mo hiva malo ho ka tu be tau o matangi kon ho ko be tau tai mi tau kamata le malo
Whawhetai kia Sihova, ahau kulau maali e. Moe a kotoa pēo kui e te au. Whawhetai, ki hono huafa maoni oni e. Whawhetai kia Sihova, ahau kulau maali e. Pea oa nā ngalu, ene mea ofa furipe. Ko e wholawhalahimi e kamata ke ta wauau pōhiwa ki he whiawhini. Ono nge au mā hiwa e himi. Ono no ahiwa, ho kātaka mea ki tau hiwa. O kum e eiki ai whānau maana. O tāu ki nau tolu ke whai halakanga. Pea tū ene tohi au mouhi ngoa. Ai koloa kanu kato ai eiki Sihova. Whaamu he eiki ke mau pe ke isi, ke lelea e loto te eki uli. Pea tū ene tohi au mouhi ngoa, ai koloa kanu kato ai eiki Sihova. Ves whakaosi, kakehange e koe au laku whoha. Hene tōpe maana e mea kotoa, pea tū ene tohi au mouhi ngoa, ai koloa kanu kato ai eiki Sihova. Amen. Le soni e lau maktau tolu I he whiawhi koe. O tō ia, ni e tohi, Raki Sami wela, o fulu mawhitu o e vesi, o e wahe. Te uka mata lau, ke no whaango fulu mawhao e vesi, o toko ke no whaango fulu mao no Raki Sami wela, wahe hongo fulu mawhitu, Ves whawha, I e whaon. Ai aku pehe, ono hiki. He toki pehe e Filistia ki a te vita. Haua ki a te au. Kau atu hokaka no ki he manu puna o e ata, mo e manu o e wao. Pea rea te vita ki he Filistia. O kuke hau koe ki a te au mo e hereta, mo e ongo tau. Ka koau, o wau aluatu ki a te koe, I he huafa o Sihova sāpao ti. Koe o tua e ngahi matatau o Isleri, ai a koe ke luki ki ai. Koe haoni e tuku koe e Sihova ki hoku ni mā. Pea teu tā I koe, o tu usi ho ulu mea te koe. Pea teu tuku ai anga o tau Filistia he ahoni, ki he manu puna e ata, e ki he manu whekai, o e whanua. Ko uhi ke ilo e mamani kātoa, o guai hao toa o Isile. O kātaki, koe ke tau lotu. O tua mafi,
O tua o niu ai a Fiona. Toi koe o taimi, koe toi koe o itanti, koe toi koe pi he tau tangata ki he tau tangata, o au ki he pāngau. O tua ai a Fiona, koe Arifa, koe Omeka, koe Kamataanga, koe Lolotonga, koe Ngataanga. Tala noa he punake a Moritoni, o tua ia a Fiona koe kai ala whakatataua. He ko lahi moho mawhi he kai ata he mama koe ni ofiki ai. Pene ongo koe mau si o whakakakano, mo e si o whakamateri e. O koe kai ke mau sia ai mau whakakaukau ai ngahi whaktu. Nei whae kahau holo mua he lotu i atik mau tōru. Si hova sa pautia e Fiona. Whahinga i tangata muka hange pē hange hambusi e. Mai. Ka koe a Fiona. O ku tolonga mi he tau tangata ki he tau tangata. Whawhita eki. Mau alu pei mala, mau tau ki monu. Koe uhi pei koe ofa a Fiona. O kakai e, mau lonoku i o sai o ne. O ku unu mai, ai whanau koe ni me ngahi tapa kehe o tutonga. Ke whae ho mau wako i, pia ke whae ho mau whakahino i e wholofola. Ka ke mui au ku mau ilo pau koe anga hala ki mau tolu. Koe uri, he uri ange whau. Koe kovi, he kovi ange whau. Koe palaku, koe hia matea ki mau tolu. Tamai mau kole whakamole atu ke hea Fiona. Ilo be mau tolu me au toton ke whai. Kau ke kai peke mau whai. Ilo be ki mau tolu ngahi me au totonu ke tuku. Kau ke mau whai be ki mau tolu. Mau punou i o sai o ne. O hua atu o kole whakamole i ho au. Eiki whakamole a Fiona ke mesi ka dik mau tolu. Koho tau e manawa o wha. Ki tamate e mau ngai angala. Ke hoa mo lahi mo hoa lo wha. Whamai sope ki mau tolu. Pia te mau ma. Fō ki mau tolu. Ki he tata a Fiona. Te mau hina ange he sino. Whawhita e ke tahu ko whai. Lau maare le leibe. Pioneer. O e lau tohi tapu he atu tonga. Whawhita e ke tauhi. O ku lau maare le leibe. A lot to po. Me whare hau eiki. Whawhita e ke tauhi ko whai. O lau maare le leibe. E tare ki tau kulpulau tohi tapu. Lau maare leibe. Kau whaia ko whare i o ngahi kulpulau tohi tapu. Whawhita e ke ku lau maare leibe sekretari o ofisi. Lau maare leibe. Kau Palestine. Mono kau tokon. Mo kau maulakanga. Mo ngahi me mipa kotoa pe o kulpulau tohi tapu o tutonga. Koe whawhitai a ngai a au mau moui. Koe uhoi a moui koe whawhitai. He kane tai ua o whae Fiona. He kai ha whawhitai. Ka aku tupunga me ofa a whei tau lalo laku noa a Fiona. O ku mau lawe ai i he whiawhi whakakoloa koe. Hangai whawhanga mai a Fiona. Koe ngahi kulupu lau tohi tapu e. Oe o tutonga i ngahi korisi.
Mauno no mai ke whakahoko e pōhewa ko e whakawhitaia. Moto e hiki hake ai langi langi e awhiona ke mahino beo ku mawahi. Ia kui kai hataha e kā kunga e ofi ke awhiona. A whei daulalo e awhiona o ke hanga i whawhonga mai. Whatongia e whiawhi ko eni. Amanaki ke mau hoko atu ki ai, pe mahono kaulea. Mau kore peho lau mare maani o niki ke tokoni mai. O miha iwi, o miha keres, ke whakakakatoa ki ai whatongia e whiawhi ko eni. Mau fuakea te mau mui ki he a whiona. Mau ilo pe mau tae tau. Mau ilo pe kai ke mau aunga. Ka ku lova mau kotoa ma a whiona. Ko lotu en me huok mau whai. Hua wha si sukalais ko mau wha mo ui. Amen. Tapuki he o toa maf. O toa koe tamai, koe anga, koe lau mare maani oni. A tapuki he potop tapuni. He ku whakatapuki he kere kere o e lotu. A tapuki a haueiki, lo tupou. Katoa ki whasmo e awhi. Mo haa tau i whanua. A tāpuki he tare kita o e kulupulau tohi tapu. Au maa haa tau laiki. Pa tapu voki ki he paionia o lau tohi tapu e o tonga. Leiti lai saane tupou. Tapu atu ki he kauwhai ako whalei. O e ngahi kulupulau tohi tapu. E ngahi kolisiko toa pē. Tapu ki he skeitare ofisi. E kou whatapu atu ki he kau palestini ko toa pē. Mou kau tokoni. Kau maulakanga. O e whanau hono katoa pē. Tap mawahe ki ha sola mahulangi. Tau kau whatahe no pangai. He whiawhi. Whakakoloa koe. Tau tōku a e whawhetai. Ki he o toa maf. Tau hi koe tau he kune whai. Ore matafoe he waha whalau. O gai hono ngahi peau tā whono ngā. Kau tau whawhetai. Pia tau whawhetai. Tau hi koe ne o wha. Le sonio e whiawhi koen. Tō hanga tonu pēia, pe me te whito i le son. O e aptanga.
Hingoa whoke o e tau aptanga, ko e aptanga a te vita. Hange ka ngahi hauwhanga, pia moe ngahi wahe nā tau whanongo ki ai a neu. Whekauaki, pia mokolai a te. Pia whakahoa mai ki o tau whanua, pia moe nofo e tau tupu, o ku lahi au pito, ai whangafukolai a te o tau ki whanua. Taha e whehui maalie, nā ku whiwhiri ki ai ane nai. Kau te vita, mau teu, ke tali a kolai atu. Ka ko e ku whehui, ke osi ilo nai ko hai e kolai atu ko ia. Ko rea taitari o e whiawhikoen, whakate whito pēia he e tau lea soni. Hange ko whehui nā ku whai atu, ke ilo nai ko hai e kolai ate ku teu ke whepaki mo ia e whanonganga o taimi. Ko taimi lahi e tau no whō mo tau whakakaukau, ko e sio aki mautolu ki he kolai ate, ko e konga lahi a te tau tolu, te tauhanga sivi i, pe o ku whewhe, a e tūkunga, o ku ia e kolai ate ko ia. Tauhanga sivi o no mālohi anga, tau sivi o no vai anga, a e konga lahi, o e hakotupu e whanua. Ka koe apitanga ko eni, ke whakamahino ka te tau tolu, ko kau te vita ki tau tolu, he kai ki tau toi sivi ko hai e ko lai ate ko ia. Kau ke au, ia moe huafa si sukalaisi. Ko mau be huafa ko ia, ai huafa maalohi ko ia, he kai hatoi mea e whainga taa ke anga e whanonganga. E whiawhiri ko taitai lei ki mautolu, e pōlotu whawhitai, o e whiawhi ko hen. Taitai lei hen, whawhalanginanga e aho, o koe paionia e lautohi tapu he o tutongan, Lady Ilaisane Tupou. He whoka e ku taitai lei, ai kaulea o e whiawhi ko hen. Taitai lei ki mautolu, ngā hikulupulau tohi tapu. O ku hei nia mawhi tō ki mana mo ui. Mawhi tā uruafu. Mawhi haa mea. Taitai lei ki mautolu, huafa si sukalaisi. Teu, o e pōlotu whawhitai. O e whiawhi ko hen. O ku hene tau kau hiwala lahi e whā. Ka pau ku mō mea hi whopē ki he porokalama. Ka hene pēa e ku lea. E oange whainga maari e ma e tangatai ki whaiwhikau. Tare kita e ku plato hi tapu. Ke whakakato ki whatongia. Pea ka hene ia. O kou kore ke kolisi kunisalo te, ke mou tafi o tau malae i he whiawhini. Ke kahiri a e rea uruaki o Sepi Manu, tokon Palestinian o Kulpula Tohi Tapu, Tonga High School. Kahiri a ko whawhei, Kulpula Tohi Tapu, Tonga High School, ke mou whai hahiwa. Ka hele hiwa tonga hai, whawhei, a lea whikaua, tokon Palestine, Kulpula Tohi Tapu, Tonga High School, Jeremy Vona. Ka hele rea whikaua, ko kore atu, Kulpula Tohi Tapu e koristonga,
Maftau ki mana maui, ke mau whai hahiwa. Ka hirea ko whawhei. A lady ilai saani tupo, ko e pioneer ko kautaha lau tohi tapu he o tutongani. Ke ne whakakoloa ki tau tolu, i e whiawhini. He kalawa ia ko kore atu, i e korisko tupo. Ke mo whai hahiwa whakaos, mai po lotu whawhetai o e whiawhiko he. Te ka hiri ia, whai atu e tau rea whamalo, e tau hoko te peki e tau himi, e tau whaos. E moa ke tau hoko atu ko whawhe, toko taha katoa pei o ta whalen. Whaki ha paspasi ke hei ki, o hei na hei ki. Maari e wani, o tuka ngeia ki he tare kita, o i kautaha lau tohi tapu. Mahalo. Mahalo pito e mawhaiga maari e. Kore peke hufanga i ngahi talawhatapu ka kato kua whake atu e he sea i katoa ngani. Hoko kore ke hufanga ai, kai atamo ke whahoko atu ai ki whatongia koe ni. Raki pe ku mauheni ai hingoa ki nau tolu, a nau whai ai tokoni, aki ai nau mea ofa mai e ngahi tohi tapu ke whoaki, ki he tau whanau, lotonga ai apitanga ai kautaha lau tohi tapu i he wike koe ni. Pea hiria e ko whahoko atu a ki nau tolu koe ni, pe te ui atu lewa i he lisi heni, a ki nau tolu ku whoaki ki ai a ngahi mea ofa tohi tapu koe ni. Ko ki nau tolu eni na nau whai mai ai tokoni pa mai ofa ki he kautaha lau tohi tapu, o whoaki mai a ngahi mea ofa tohi tapu ke whoaki ki he tau whanau. Ko Mosese mo tankina wakasiwola, lavinia me yongo wahai, afa mo langaola tonga mi pangai hapai, tari taufa e te aki tunia mi homa tonga tapu, Williami sisfa, Elisabesi sisfa, Areki sisfa, Fangafua sisfa, Paula Sonia Bloomfield, tukula ki mo unga i teni Bloomfield, Pita mo ngatai lupe moala, Alunga tupou, Williami poasi tupou, Filinita tupou, Merenai te tangi, Arisi Mosaia pahulu, Sisilia atu politoni, Onelua tuyaki, Fisipuna tuyaki, Faifekau e tuate mo Luisa manufetoa me famili, Tukia lepa, Ana veikoso, Limiteti kupu, Heleni vi, kau maafoki a sela la taila kepa, pa moe famili. Ko ki nau tolu ena nau whai mai ai mea ofa tohi tapu, ke whoaki mai tau whanau apitanga, i he apitanga e kautaha lau tohi tapu. I whai o maari e koe ni ko whawhei ai tare kita e kautaha lau tohi tapu, ke ne kātak whamure more o mea mai, e whoaki ange mua ai ngahi mea ofa tohi tapu koe ni, ke tek nau tolu, o ku wautaki mai ai lisi me ngahi hingoa, ke whoaki ki ai ai ngahi tohi tapu koe ni. Ko e ulu aki ko Wilsoni na paa. Alekisio whakawā. Lolani tauwhi ulungaki. Saresi fifita. Maikolo folau. Sateki saipaia. Makeni fine.
Te Vita Lolohea. Se Misi Leakona. Manu Fisihoi. Ko Tai Marie Fisihoi. O Kalani Valu. Taufa Noa. Rikio Taulani. Sione Mahe. Sitareki Tai. Ko ki nau tolu in pa me he koristonga. E sioni pahulu. Ko e mafto ki mana mo ui ai koristonga ke wafe wanoa. Una loto ulupane. Lotu sa mita. Te Vita he. Josefo Mailangi. Stafford Aho. Teo Ngosia. Timote Moala. John Tumalo. Siosiua Tuipulotu. Atunaisa Latu. Siri Manuika. Ofa Mateyalona. Hiva Tupou. Sosaia Lolohea. Te Vita Leini. Soa Pelangi. Ko William Mapakaitolo. Sana Vea. Ko ni ihen pa me he kolisi tailulu na kau mai ki he kau tahalau te hitapu i e tauni. Si maima ngawamu. Hola finau. Si luang i tau. Maria Masalu. Meleane Tua. Piamolu Isa Liwaki. Koe whafofonga pa me he Tupou Tertiary Institute. O kai pēr ngai hingoa o ku wautaki mai e toki whaaki atu a mo ngahi mea ofa tui tapu i aho a pongpongi i he ngahi whainga maarie o a pongpongi. Ko ia koe ngai hingoa peia ko wautaki mai pa me he ngahi kulupu lau tui tapu e ngahi apiako whai ahono whaaki atu e ngahi mea ofa tui tapu koe ni. O kai koe o sien whatoa ngā iangi e te hoko atu pe ai polokalama tatau a pongpongi ki ono whahoko atu ai whaaki e ngahi mea ofa tui tapu koe ni ko wautaki mai.
Malo abitu sea. Tapu mo e potu top tapu o loto tatau. Ko e uho I maama o e pangai top tapu. Kei whai ai pelu la he ko e whangatapu.
whakatauange ke langi maa aloto tatau. O tau la votu he kelesi o ku kei hili o whakamau he manu wākai o e aho. Viki viki bea fia i ho tau loto. Ni masia taku he kina e malo. Lau kau he ofa ke mounga ki he loto. Tapu ki he awhia ai o tua mawhi ho tau loto lotonga. Tapu ki he potop tapuni. Tapu atu ki a lotu pou. Tapu atu ki he whakalanglangi e kātoanga po hiwa e pōni. Leiti sāni tu pou. Tapu ki he sea o e poate, kai uma a e poate. Tapu atu ki he Palestenia ko. Tapu makehe ke tale kita e kautaha lautohi tapu. Kai uma a sekretario e ofisi. Tapu atu ke Palestini whakakātoa e kulupu lautohi tapu mo e kau Palestini. Tapu atu ke kau maulakanga hono kotoa. Tapu atu whoki ke ngahi kau hiwa eiki kotoa o e whiawhini. Tapu mawahe ki hasola mo havulangi ko tau i he saione o eiki he ahoni. Tuku mua e whainga maalieni, sea, ke whakamonu a hokoloa kua whakainas a ki au he eiki i he whiawhini. Tō mua tuku e whamalo ke a whina hini ke i taula mahau kone whai mak tauto, tauto i au siai ai a whakoloa koe ni. Ki mua ke whai haki i lea no pia maari e whiawhini, kou raki whakaampe ke whawhiloa ki atuau, kou kingoa ko sapi manu, kou whakakaunga tāmake ko iskun salote, kou lele mai mei Amerika wawao, pia mo lontoni uiha, kou nofohiri i Havelu loto. Kai haka venga ku tuku e whai kai haki i lawe no kai he whiawhini, o hape e ka venga e aptangani, koe o tua i kuna o ki a tektau tolu. Koe mahu inga o i kuna. Koe vahe te whai, koe ngahi vahe ia i hea usia i he kelesa i o tua kone whai ke kumo ui i he aho e ua maa lo ko tau whiohia i he aptanga koe ni. Koe tāpua klahi e ke mo ui ai kauna ngani i whiohi mo i ngahi kakai ko polo i he o tua ke tau whiohi mo ia. I he malanga huwhi o e aptanga, ne whakahoko e Reverend Dr. Mele Anapuloka. Mo i ka veinga, ma uma whai, iwi, mo i maalohi e ke lese ai o tua. Ko e kukile soni o mau me he malanga o e malanga huwhi. Ko e iwi a mo i ma whai o te mau me he ke lese ai o tua, ku ma kehe a me hato e mea o te mau i maamani. Ka ku ke pehepe koe ia kau ke mau e koe ma whai ke au pe kou pule ki homo ui. Hei kai ke iai ha tu unga leleia te ke au ki ai. Ka pau e awate he o tuaha ma whai mo haiwi, mo ha maalohi ke whai ake o ngai whatongia e tau ni. Kou tui au ia te tau hausia e ki tau toa ngai lelei ko tā peo mamani. Hoko atu e ku ki vahe ki vahe na ko me he keles ko mau me he vahe o a whanapaa. Nā ne lawe ai ki he Raksa Miwela, vahe tā whitu vestolua ke whahiwa. Koe tā noa koe ni tau o sianga maheni peki ai he tā noa koe ka te vita mo kolai a te. Mo e lea maalia a kolai a te, a te vita ka taki whamoi more. Ai mau inga ke tau alu me huafa o Sihova Sāpauti, koe o tua ia o ngahi matatau o Isleli. Si whangatoko ua mo whangatonga ani. Koe tau lava mai ke he kemi koe niu tau hange me lawe kia ia pensimantonga. Tau hau ke he niu tau lo tonga i he malai tau he taimini. Tau iai hange peko ko liskun salo te kia ke mau e nau te ngā tau. Hange pe mo mau koen kou tū koe ni te kia ke mau mo ku ngahi mo ku helmet ke whai ake tau. Kau ku tā mai e o whanā paa ke tau, e mahu inga ke tau alu me huawha Sihova Sāpauti.
Ka pau e aha taimi te tau hua ki loksivi pa te tukhate ki mini te tahama e whiona. Tau whakaha ngahi mea ko tā pēnā tau ako he tau ko ia. E tau ngahi tō nou tau whakaha e ke a whiona ka ke sio koi ke fuiwe a whiona. E ne awea te ngahi tari ke sivi. Oku hoko ate ku ki wahe ki he talaloto maalia ku whai e limiteti kupu. Nau whakapapau pe ane nai ko os te wita whewhine au i ane nai. Ko tuat ko e ni mō ku talaloto ko te wita au he taimini. Pa ko polo iki mō tō kau ngā aptanga ke tau hoko ko ngahi te wita. Oa te mō lauha mō keisi i, ka mō lau ai fuiwi o ia te mō toru. Ko te witana e kai ki talavou si eni na ne aroha ke pēme he tau isi pio hoko koi tui o Isleri. Tau wakaiangi ai ki he fuiwi kona e otua. E ne malawa hataha o ne hanga o pani e tau isi pio hoko koi tui o Isleri. Pea hua noa ai ki tau tō ko e ne whanga sipi pere. Tene pani ki tau tō ke tau hoko ka ngahi pare e mia he ngahi tau ka hoko mai. Ngahi ka kai whalala anga e society pa pehe ki he siasi. E whakaosa ke ku ki i wahe he pōni. E whakaosa tu ku ki talamonu ki a te mōtono ko toa pē. I longa ki me lia ku mau me ki wahe e pōni. Mō to atu ia pia mō kuku. Pia tonge ke loloto ki o mō taktaha loto. Pa ilonga hane ki kovi, ka taktuk peia i a te au. Ko e tau monuia e pōni, ke tau mau ha sivilelei he tauni, tau whakaha e langlangi mo iwi o a whiunai ake tau sivi. Mōne e lawa e a pensimantonga, e malawa peke ha e iwi a whiunai e te akademika, o i kai ngata pehi e te spiritual life. Lewe e malanga tua au whātu.
whanga kai. Whawhetai lahi ke eiki ko ngā koe whainga maari ko ni ko whamalmalu pe he tala muaki na e whai he muaki lea. Whatulo watu malo sea ke mau hosea ko whatulo wat ke tahine whawhalanglangi leiti tāni atu pou. Ka ata mo e motu ani. Mo ki motu atua ta iloa ko ni ke whai atu a lea koe whafofonga a lea whikaua. Te ke whau lea ko fie whaka hātu pēu ke ilo i he mātanga. Ko kuhingoa ko Cheremi Diploma Sefuna pa ko lele mai me he ki kolo sisi taha i tonga ni ka koe kolo monu ia taha pe ko makapaeo hou ma tonga tapu. Koe tamai eki koe ni o ku i whakaunga tamaki ha ko marunga tonga pa ko ku Form 7 neni. Nau kau atu ki he kau tahalau toi tapu e whawhetaha ni mā ko Form 2 ia ka nau toki kau pe ke he kemi e whawhetaha walu, whawhetaha hiwa pa ko toi fia mo tāpuak ia ke u kau mai he tau koe ni. Ko whawhetai lahi ke eiki. E sea ka pau waha ka venga e whaia e whamaunga lea tamau e koe ni o pehe what's the story of your life? Ko ha e tala noa o ho mo ui. E kautaha lau tohi tapu o tonga o maho inga ke tau ilo ko ha e tala noa e tau mo ui. Ko e ngahi o glahe ngahi tohi o whao he ngahi whao tohi iloa ma mani. Ko nau whao ko e whenga ke whakaha ai experience pa ko e au sia na nau mao e nau mo ui. Pau whe mau ke pehe mo ki tau tolu. Whe mau ke hiliang e tau te au wau mai ke kemi koe ni, kem te vita, pa tau whoki, o whao ha tau tala noa, ke tau mo ui, koe ngahi tala noa i kuna. Whalahe tau ngahi tala noa e tau mo ui, koe ngahi tala noa ta i kuna. Whahinga ni ihe o ai koe tala noa, ko ne mo ui o ku konga taha koe tala noa e ka mele. Koe whahinga ni ihe koe tala noa ka sione mo e taimina na kau mea ai. O whe mao ke hili e tau kemi koe ni, o ku whonu si su, whonu wholofola pe tala noa e tau mo ui kau tahalau tohi tapu. Koe, o ku ai ku nei ai o ku kau ngata whawhare na ma ako whataha pe ako marunga tonga, pa koe whae ne lea pa whapehe, koe tiksinari, o ke aha mea ai koe lea, ka koe malanga pe. Ka koe teo kau lea e whiawhini, na ai ke umalanga pa te whamanatu mai e stare kita. Cheremi, whanau nou pe horea. Pako ia te utala ngofua pe, he koe kemi kuna eni, te ria na tau te aia he tare kita. E whanau koe ki potu wholofola ko wheto o mai koe ua korinto, wahe ni mā pako vesta hawhitu, tau osimau ko toa pe ki ai o pehe, ko ia whoki, ka pau o ku ia kalaisi hataha, koe mātu aki whatupu fo o u ia. Ko more a ngahi mea ono aho, ue ko nau hoko o fo ou. Kautahlau toi tapu ko tamau eki ko ni na Natalia si su Christ ke mo ui e aho whao ma asi o wafe taha no ko mantu ilelei pe nau talia si su he ki loki ako he mau ko e whaafaiange a polo kalama ngahi whakasia si pana e lavange whewhine ko ngalo ai hinga whewhine ka ne os hiki atu ko atari lotu ko ne si hiki atu na e kansa mahalo ai whewhine ko ni ko motu ape alu pe tau pa ngalo motu ape he eiki amen amen ko e pona fe alahi au pito tapak ia au pito fa lavange whewhine ko ni pa ko ia na hanga taki au ke eiki pa ko pole he ahoni ko fia ko ma e mo ui ko hinga ko e fine eiki ko ni pa ko e talu me aho ko ia mo hiki tala noa ko mo ui e kautahalau toi tapu i he wafe taha walu na hiki atoa ku tangata eiki e ahaulaki o Januari o wafe taha walu pahiri ko e mefa eiki ku tangata eiki pa ose mengahi mahina mai pa o vale ko ha o ma o hifo ne ki taiwi o ke ko taiwi tangata eiki ka tuka tu api kapana uilo ko lea na ha mo ka ko hinga ko tau polo kalama na malo fai fikao e fotu tu polo kalama
Kako kakai eki alu he tau ke ta mea ko pehe mai po ya ko pehe mai po mateu teu alu tau na pehe fo ke lea ko kun salote ko ki nau tolu te ke mau e nau te nga tau ko tonga hai o si mau ka te ke nau poto no ngawe aki ko mau pe ka ku ayat ko ke ta hele pelu ta ke ulu pa ko ia ko mau kau mai he tau ko ni te mau poto le wa no ngawe ake mau te nga tau ko ya kun salote ka pa tau kau fa ta hape mahalo sayang te mo ala ke mo tolo poto he tau ya mau tolo kai ke he ko to fa ke ku ta no pa ha mau ha ke ki ta we ku tangata e ki ko ki ta we si ma ko va o ki to hi go pa o vale lau hi fo na o vale mo ui ko ta ula he ku mo ui na mau ngau e fa se to ta fa le pe tangata e ki mo mau family ma o ku me ya po ta o ni ma mi hange pe ko ta ko fa fe kau pa e ta fa asi ko na pe ki ai na hi ke ke se to ta la hi pa pe ki a pe ta ko ne ta o se ta ulo ki pa ha ma fe ne ki ta wi ko hu ke pe kamata pe me a ulo ki ko sanwari ko ta o ta ha ko sio ko la ko huke hak pene tawi o ku fola pe o ku hiki pene fangi fola me aho ke aho ka ke lo tonga ne fatongia se to talahi ka ko nga no fau i he no fo magi koloni ko e ofi ke ha ko me ngai fatongia pe paulau hi fo ai lahi ngai fatongia tangata eki ko ni ka ko na pau mau pe ke ai ne ki ves fola he aho ko to pe na hike ne ki tohi pau fia ko ta he me na hanga falo to lahi au ke nga ake ki ta wi ko pa ko me hike ai tala no mo ui o ke fia ma ke hiki he na u alo kau ta he ahoni ko ahoni na fai e mau sivi fisiki mo ha ko ahni na mite ai mo mele ta nga pasi na fia ma ke hiki he ai ngahi wa usia go ma me fola e ki ko ma ko fe ma ke kapau ko fe ma pe ke ko fala la loto pe ka mate a honi fe ma pe ke kha wa ta i lo ko ku tala no ko mo ui na ha fa hu ke ke o ko tala no ke he ni ku asia ke ya ko fe ma ui ai ka ta la to tapu ke ko ta tala no ai ta mo ui ke fonu si su pe fe ma ko kala isi ata amen amen ko lava ko tau kemi ko ni ko falo to lahi fe mau ke tau foki ato hiki kamata ke hiki tala no tau mo ui tau kamata mo e kio ilo sai pa te tau monu i ai ko nga foke kem te vita ni pa ko aho ta hafao o ka sio na loi aho ta hafao a ko se tau ni na lau ki daily reading pa wai ki challenge of that day o tala mai ke fa o hate ki tohi kia king te vita fa malo ke ko hinga ko ne ngau na fai paulau pe ke kalasi he a falai te pau te lau ke mau fale ane po pa te ulawa leva ke mo fanongo ki ai ko ki tohi ni ne ngo ha nau ki fiele fa palangi pau ki tohi fa palangi ne ngo fa ki hala fa kalama ka ku ke hala fa kalama ke kakai ke mahino ko he eki amen amen ko tu asila ko ki tohi museo mai pe ki ai ko tu asila aku pa tu asila leva king te vita ka ulawa te tohi ko tu asila na pe scripture union tonga high school nuk alofa tonga tapu kingdom of tonga tu asila king david o tohi pe ai ko his majesty king david royal city of david jerusalem judah kingdom of israel 14 of august 2020. Your Majesty, I am writing this letter to show to you my appreciation for what you did for God and for Israel. From the bottom of my heart, I salute you. I thank God for giving you the courage and mighty to stand against Goliath. When I heard about this champion Goliath, I was worried and scared that he might come to our little kingdom of Tonga and destroy it. I cannot describe how much I am happy at the time I heard you conquered him. Amen? Again, thank you, Your Majesty. Your act of faith teach us Tongan the importance of trusting God. If we trust God, God will do everything for us. Even though how big my problems may become, I learned that my God is more bigger than the problem. Greater is He that is in us than he that is in the world.
Every time I read about their story, I felt courageous and powerful because it's revealed the character of God Almighty, that my God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. I booked my ticket on the 4th of March 2016 to come and meet you together with God. Unfortunately, God delayed my ticket because I still have to complete the mission that He sent me to do. I can't wait to meet you, Your Majesty, when the time comes. Sincerely, Prince Jeremy Vuna from the Kingdom of Tonga. Amen. Amen. Osi famo oni pega for lago tautolo go fanga pilinisi, me fanga prinsesi a eki. Amen. Kapag go pilinisi go me prinsesi fra amen ni mai. Amen. Pema ko tautolo tau fokat ko ni me fangi pilinisi kuna me prinsesi kuna ka oa te ke alu ko o hoko go fangi pilinisi me fangi prinsesi fie eki mo ta e kuna. Pema ko tau fokat ko ni fangi pilinisi prinsesi Fono e tau mo'ui, fono e tau talanoa e ki. Walotolahi ka te tau tolu e kautaha lau toi tapu, whenga ke whaha ki tau tolu ke e ki au tau tuu mo e lau. Koe tangata ngā ue u kai mā, ke tofa to tonu e wholofola e mo'oni. E whanau, koe tau mo'ui, ke tau kehepe ke tau wafi ke e ki. Hange koe koe himi, ai wesile ana ni ma whahiwa. Kehe ke ofi pe ki a te koe, ko eku hori e mo eku toe. Neongo koe hala fau i e whaingataa, ha mea pe te ulawa ke mao ai koe. Lau ne ke talamai he taimi mua, o i kai halafi he whaingofua. Ka ai haafi mai, koe ofi ki haafi, kehe ke ulawe ai ki a te koe. Lau koe loto maa e sio pau, ki ho fofongana, loto tatau. E si su ngau e mai, ke utafe sinoi vai, o wofi ofi ai, ki a te koe. Koe tala monua ki a te tau tolu e kautaha lau te hitapo atonga, tau whoke at koe ni, whonu e tau talanoa, e talanoa i kuna, talanoa ko kalaisi ata. Amen? Tua ofa atu, maloa pita.
o tua i o tau hahoaonga. Tapu pia mo e tale kita o e lautohi tapu a tonga Pensimani. Tapu pia mo e sea o ku mea sonatane Bahakolo. Tapu pia mo kau ngā lea i he pōni. Kua whakatapu mo ki mautolu ai kau memi pakotoa o i kau taha lautohi tapu a tonga. I ngahi api ako. Whakatapu kisi i ngahi tamai mo i ngahi whae o mo i heni i he fiatko ini. Pea kua kore ke uhao atu mua he ngahi whakatapu ko osi hono au whaki. Kai ata ke whai e ki i whakahoha i he fiatko ini. Kua tomu a tuku ai Gloria mo i whakawhetai ki he otua. I ne taki mai e mo uio au ki he fiafi whakakoloa koe. Oku ikai koe uhinga, koe o miau e ki mautolu ke u whakafofonga, whakalangi he fiafi. More ke mama. Whakawhetai hoku lau maari e ki a Sihova. Ko hona uhinga, whaiwhaiange e whanonga i he mo ui, pea hu, pea kau mai i he aptanga, Tevita, Camp David, David's Camp. Monu ia la, pea kia e whakamalo loto hounga, ke tare kita, o i kau taha lautohi tapu, Pensimani tonga. I he ngāwe lah o kune whai. I he ngāhi api ako. Ke tau tupo e whonua. Ke whakapapau. Koe tau tupu o tonga. Koe tau tupu o manako. He lau hoko hoko aho. Ai wholofola. Pea mo ui aki. He kuki i whakahauhaa he pōni, teu kawenga aki pē, ai kawenga o e aptanga Tevita. O tau ikuna, koe otua ikuna o iate ki tau tolu. Koe otua ikuna o iate ki tau tolu. Peau ki tāna ki at peki ai. Io, i he iwi oe lami, te tau fo'u ikuna noa. Koe otua ikuna, o iate ki tau tolu. Io, i he iwi oe lami, te tau fo'u ikuna noa. Pensimani, ka pau koe kulea pe ako, whamalo pe ako kia te koe. Pau tonu pe. Pe koe whamalo pe aku ki sea. Mo kuongo kau ngā rea. Pe moki mau tolu. Whanau tau tupu e whanua o manako ki he lau wholofola. Pe kua whi unga ia. E ki rea he pōni. Koe whakamalo loto hounga he ngāwe lahi o ke whai Pensimani. Ko nofo nofo pe a whakaukau he taimi lahi. O mau e he ki tangata hono iwi fua ko eni meiwhi. Kahei kai o kune iku nā. O kune iku nā, koe fu huafa lahi o Sihova. Hange koe vesi wholofola, o e aptanga Tevita, ki he wāwhi uanoa. Ai asi mai ai fu toa, e kautau Filistia, mo e matatau Filistia, me he mounga koe, nau katoa ai, ai matatau Filistia. Me he mounga koe, katoa ai, ai matatau a Israeli. Pe aluhi forewa terea, ki ai e tokalele, uiko ela. Hifo mai e fuu kolai a te. Mo e kalanga, mo e pore tau, mo e uki tau, ke matatau Israeli. Aho e whanoa, pong pong, ye fiafi.
Pongpong i e fiafi. Ene kalanga. Mohono futeunga. Futeunga tau e tangata. Talamai, laka hono maolunga e tangata futehiva. Kai kia tahai a heni i he whare tapu o Sihova. O kunea o ki he maalunga ko ia o i tangata. Koe futoa eni, koe kaimeri eni, o i tau a Filistia. Ko ene laka mai e futangata, o mua mai ene tangata, ene to'o. To'o ene pā, ene shield. Kai kalanga le o lahi futangata. I he uki tau, ki he matatau a Isleli. Hamena nau whai. Wheholaki e wheholaki, he nau mate he irifia i he tangata. Ka koe hae mea nai hoko atu ki ai tala noa. Everybody loves a good story. Pa koe taha tala noa koe ni he tala noa manakoa. Koe fuakawa motua, ko mana tu i pehe ke lau toi whakasāpate i heni. Pea koe ngā taime ku whai ai tala noa ko ia, kai ke mau fiu mau tolu he whanongo he tala noa. I he lea mai ai fu Filistia, fu Kaimerie, na iko ne kape mai ka te vita. Ka koe ki tamasi. Ki tamasi i koe ni, ai ki tauhi sipi. Ko whakautua pe i he hoku no fuangahe, ko sio mai ki e sea o e tau kātoanga mo e ki he whiawhini. Sonatane Bahako. Me Tupou College. Ko sio ka Pensimani. Ko sio ka Jeremy. Ko sio ki a Sicilia Sapi. Mo e tahine mo e tamasi i koe ni. Ko wakaiat ka tek mautolu. O stevita peho mo hamai. Ke wakaiat a fine motu a koe ni. Ko hi he ko whakapapau i pe au i hoku loto. I he ngau e koe ni o kwhai e tau whawhiri ai. Pea mo Pensimani tonga. Mere ana puloka. Tari ai niu mei tolu. Moki nau tolu, na nau kauwhaki i mai ai Scripture Union. Moe akoi. Moe tuki mononofo ai wholofola. Ke manako ai wesiri ana i hono lau whakaaho. Tawa tupou. Moe kau whai whekau toko lai. Hene re puniani. Pea kau ai a fusi mo lo sena. Toko lahi. Toko lahi he whonua na nau ilo. Ai mahu inga o manako ke lau whakaaho e wholofola. Koe ki tamsi koni ko te vita. Ka pau te tau whakakau-kau. Koe ha na nei kuna noa ai. Koe ha. Me he ene keisi i koe ki tamasi i tauhisipi. Na ne malawa ke tamate e laione moe pea. Koe ha. Koe ha na nei kuna noa ai. Ko nofo pe pau. Manatui e ngahi uni mea i he tala noa ki tamasi i koe ni. O whakapapau i pe au i hoku loto koe ki tamasi i. Nai whonu mahua e nei puhe ofa. Ai ki tamasi i koe ni. Ofa e ne tamai. O whakalongolongo e tohi tapu ke ne whae. Kai mahalo pe koe taimi koe ni. Tauhisipi a te vitako pekia e ne whae. Whonu hono loto i he ofa ki hono whangatao ke te. Koe tuai pe ai whakahatu e he tangata eiki. E te vita, au ke mala e tau. Pe te ke ave, ai ngahi, ko ane tunu koe ni. Ma o whangatoko ua. Moi fo i maa e hongo fulu koe ni. Maha o whangatoko ua. Pe ke whoki mai ke omi haongo keu ilo. Pe
pe nau fefe. Tuai pe e talatu e whekau. Veke ki tama. Ai ki tamasi i ke alu. Aluate ki tamasi i. Ke tau sio mai he ne tutui atu he kau tau a Isleli. E ki tamasi i. Tamai ne alat peo tuku ene ki i un mea i he kau sotia. Pe alu atu le vaia ke au kono whangatoko ua. Alu atu ko e whanongo foki ki he whelau a kino. Whai ne ilo fo i mea au hoko. O kai pare ma vahe ai tui a saula. Ki he toko taha tene lava o ikuna. Ia tau mo kolaiate. Ka koe ki tamasi i koe ni. Ki tamasi pea na tui o tua. Hau pea mi e ne tamai mo ne whae. Ko osi. Tuki mo nonofo. I he wholofola whilawei mo Sihova. Tau tui tātona ne os mauloto eia historia me ia e palahame a umai ki a te vita, ki hono kuonga. Aia koe ki tamasi i, apasia mo on pe ia ke otua. Tupua ne mau fu poto make, mama make, iwi make, o ni hoko ai o ikuna. Ikunai ai futangata. Na fefe ai fotunga ia o futangata koe ni na fitaulaki mo ki tamasi i tau hisipi. Ki tamasi ko hange pe ko ki mautolu. Futangata ha mono futeunga tau. Futeunga tau koe fu tata. Kono fu tata tau. Na ngahi ake uka mea koe bronze. Ka whakarea i he toi tapu koe brass. Polonise. Ai fu tata, uka mea. Alui whakono breastplate. Fu kofu tau. Uka mea moia. Talamai koe kofu tau at atape. Breastplate. Pau neu uange au. Whakafuafua atu. Ka pau ni ono e tolu. Ai fo i teunga tau at atape. Na ne to o fu pā. Ko shield. Ai koe, o to o ia koe, he arm bearer. O lue moia i mua. Na ne to o fu tau. Tamai na ua fu tau na to o e kolai ate. Ai e ne folahi e fu tau. Talamahia, koe mata i tau. Mata i tau. Mono ngahi, mono whamau ki he fo i tau. Pau ne ua nima, ai mamafa, oi fukonga uka mea, oku, ngahi aki, ai mata i tau. Pea kohono vae, na iai moi toi bronze, uka mea. Te lia na hau hafu ngahau, mo tuhi hono vae. Na toi uka mea moia. Na iai foki, mo ene here tā. Aia koe as he vesi folofola. Ko laiate, o kuke hau, pea moe here tā, moe tāo. Ko aweni te vita. O ko aluatu, i he huafa o Sihova. Mo wakai aki ai. Ki tamsi i koe ni. Nai whewhe no te unga tau. Whewhe te unga tau o te vita. He kai o hange ai te unga tau o te vita. Koe lau a Paula ki Efeso. Moi whakamatalai ai te unga tau o e Karistiane. Tata, koe whakamo ui. Noo, koe whai mo oni. Here tā o e lau mārie, koe fola. Here tā o e lau mārie, koe fola. Koe ana e to'o koe e te vita, tāki mata u tāki hema, a te vita. Fola. Tau ilo, kono su, koe whakamerino. Ko ngai whehui o e whiawhini,
kia ki tau tolu tau taha, ok fefe. Fefe ho tau teunga tau. Ko au, o ko whakatua merie. I tataki o whai e Pensimani tonga. Moki nau tolu, kau paresteni o ngahi siasi, moi kau tokoni, kau taula eki o ngahi siasi. Moki nau tolu o kutai mua. Ihe whakapapaui o mou manako ki he lau whakaaho ho mou wholofola. O kai ke utoe vei uau. O elele i matangi ai tonga o i kahau. Koe tonga o i kahau. Tau sio peki ai i he ako eni. O mohu whiri, mohu whaingata. Paku lau ki ai ahini. Kai teke ta, tene ta i koe. Tau whahiva he ki hiva, hau ta maiki, hau o tuku pā. Koe whiri ke tai, hau o whakaha. Tui ho te unga. Tui e te unga koe pā o e tui. Tui e te unga, tau koe maoni oni. Koe konga loto, o nono o aki ai whai mo oni. Koe helmet of salvation, ko osi lawe ki ai kau lea whakaofa ai pōko eni. Lea he whakamoui, whakakaukau he whakamoui, ngā ue ke whakamoui. Koe kaweinga wholau ia, a au, Scripture Union member. Su koe whakamelino, o stala mai pe ia e mātiu. Pa koe whakapuli taha ia whakapuli e mo ui, whakatup melino. Koe ia whakatup melino e lau pe ia ka whanau ai o tua. Pule a ngā ia i ho nau ni mao nau tō ia. Ai ngahi pare koe ia nai monu ia ai a te vita. Pongpong koe ni, whamore pe Pensimani ko fu mawhana. Pongpong koe ni aneuhu, na e iai fo i polo kalama fo o ia, na e whakahu he tare ki tā, ki he aptanga, koe whai e ako tapu. Pea ako tapu whakaofa ofa mo oni, ko whamalo at Pensimani. Pea na iai e whehui, na e whai e taha o ngahi whae i harerea ai ako tapu. Harerea ai ako tapu whai e fitu i keresi. O kamata aki ai keresi koe whakatomala, hoko ai keresi koe whakatonuhia, whakatomala, pea tui, whakatonuhia, pea whanau i fo'ou. Whanau i fo'ou, pea ohi. Ma oni, pea huke pureanga. Pea whai ai arerea, pea whehu ia e tūrima. He lotonga e arerea. Koe mā oni, e pāsi ia i he sivi. Te kai ke whanongo au ha, pāsi le o lahi pe he whare lotu, he lolotonga e ako tapu. Mea wha o ia ke mo ui. O ngoi ako i he vani au taim koe ako ngoi au o si au ki he vani o mo commitment. Io na mo whakamo on ko toa pe, na e fu le o lahi o mo pasi. To e whehu ia tūrima he, hoko atu ai a lerea. Pea e hamu e kau Scripture Union members ai ngai sivi e ngatanga e tau e tax to e leo lahi e pasi naku fia ho mo iloi e ngawe e ho mo tui ko mo lau e folofola e pau ki ngawe pe na mo pas ki langi na mo whakamo oni ki ai. Pe koe toi mea ia taha o kou fie ai. Fufuoloa e kulea, he kou loto ke nou pe, ka kou whakaamo, ke whakaosi aki mua, ai ki i, o kai koe ki, whakaosi aki, ai taanga maalie, ai tu i o tonga ko tupo ua. Pe na e hiwai ai foi hiwa koe ni ai tui, i he Septema o e tauko osi.
ka te ulau atu, ai taanga e. Ko ihi he taanga koe ni, ai tu i o tonga tupoua, o he ene maa i moa, o kune whakamahino i ai, ai whanonga i taimi. Pea mo e ikuanga o e whanonga ko ia. Ko ikuanga o e whanonga ko ia ke whakaha kakato to te unga. Ko hika e mau ai pure anga e. Pehene e whakarea ai maa i moa ai tui. Te wiki i he ofa o kuhaa. I he whanonga i taimi. Ai lotu koe mata i koloa. He oku fungani pe a hono whaka o wha. Oku alaha o hange koe sinamoni. Hono te unga oku tatau pe a mole panoni. E te ongoi hotoloto. Ongoi oku te ofi. Ki he nofo taloni. Pe hoko atu. Ene mai moa pe whakaosi aki e ia o ne pehe. Oa ke mafoa hake ai ata, he aho o hoku whakaha. Oku ou te unga ia, lewe ai maranga kai tatau.
Kore peke u whangat. Ngā hitala whatap. Ko osio no awhaki. Ka toanga. Polotu. Ko hiwa whawhita. O e whiawhi whakoloa koe. Tō moa e whenga maari koe ni. Whamaa pōpat. Ai polotu. Whawhita e whiawhi koe. Whawhita e peke he o tua. Whamalo ki he lea whika ulua ki. Whamanatu e rik tau tōlu. Ai mahu inga o i kuna. Hea mo iwi me he keresi. He kai toi mahu ia wheitu i mamani. Whanonga pe i ho o whakahoha a. Whikawaki pia mo e teunga tau. I ho o mea. Te gai ke fu mau whewhe teunga tau. Koris kunsalo te. Koi ai ke mau. Nā hoko mai e korona waila siu te gai ke mau mo teunga tau. Pehe ku whamalo ki he lea whikaua. Malo e akonaki ke tuko tānoa ta i kuna. Kai ai mau pe tala noa ku i kuna. Pene ongo. Ko ho mea ke motua pe i e ki. Ai aga ke fo o na os a mamani e motua. Whamalo whoki ki he paionia o i kautaha lau tohi tapu. Mo i kaweinga, mo ni whakaosia ki tau tolu i he whiawhini. Ko e o tua i kuna o ku ia te ki tau tolu. Ko i kuna ko ia i he iwi o e lami e tau fu i kuna noa. Malo e whamanatu ke whanau, o ku mahu inga pe ho tau teunga tau, o ku mahu inga lah, pe au ku mahu inga au pito. Whamalo ke kauhiwa, ai kolisi kunsalo te, leo whakaofa ofa, maari angi whau. E malo e whakamanatu mai, ai COVID tahi wā pia mei siaina. Lawe ai anu sila pe mo India, lawe ai pe mo Tongani. Neongo ku te eki ke au mai ki Tongani. Whamalo lahi ati ati mo tolu. Hiwa whakaofa ofa. Ko mo whai e kātoanga o e whiawhi koe. Pe ku whamalo ke kauhiwa ai Tonga High School. Ko whanongo i he rea ai Tokon Palestine ai Tonga High School. Ko mau poto pe he tui e te unga tau. Ka aku teki ai ke mau poto hono ngau e aki. E tare kita. Ko wakai atu ki he te unga tau e whaihiwa. Ko o wale he ne kakaha ke. O kuai fufoi mata so ata i he mata. Tonga hai. Amusia mou tolu mou ma e whaihiwa koe nā. Ko toki sio he mone te unga tau e mea koe whahiu. Pēu whamalo ke koristonga. Malo ke a mawhito ki mana moui. Malo e puke mai e whaunga. Tala whaunga e whanua. Malo e hiwa maari. Malo e whalanglang eiki. Malo e teu. Whalanglang e ko tau eiki. Whamalo ke kauhiwa e korisko te pou. Uhinga peho mo mamari mai ua e mea kuwhiha alaki. O e whakamanatu mai ke tauhi mau pe mita e ua. Ko wakai ke whahiwa e korisko te pou. Ko toki moone e whahiwa pe mi Amerika lahi. Tekiniki halat
Pea kou whakaukau, Jeremy, kou tui pe koe hakoin mi makapaio. Whakatongia e whiawhin. Whao si pērea e whiawhin, whakamalo loto honga ea tu e ting mautou si ngā mātoa. Iho mau lama mai, ke whakahonga, pia ke poupou ke whanau o ku mahu inga a te vita, pia ku mahu inga angi a eiki ko sisu kalaisi ke ai ke he maui. Whanau ko mau haa mai koe nā, ko manatu ki he ku whanonga atu, ki he kalapu na e whai i nuku nuku. Pia ko whanonga atu, ki he toa taha ku ne talangi ki he toa. Toa. Koho haa mai koe nā, o ku hange ha fui la angi ngila hueloi loto tahi. O ku pehe tofu pehe mou haa mai i he whiawhin. He tala vou pia hoi hoi fua. Pia mo oni apito pe whanau ia e ki koe whanau tala vou. Amen? Kau whai ate ki whehui koe. Ko hae ku ne ino e te mautolu, ko whē taimi o ku tala vou taha ai tangata. Ai a taha i loto whare tene pōre ke ne tala mai ki te au, ko whē ai taimi ku tala vou taha ai tangata. E o whahiwa Kristonga. Taimi ku te tala ai a sisu ke mo ui, anga pas mai whahiwa. Wai ki ko i tari, o ko whakakaukau ki ai. Ko e taimi ku tala vou taha e tangata, ai tamasi ipe mo e tahi ne, ai taimi ku mohe ai. Ko mohe, hake te a me ai a liri o whotunga. Ko whonga kou kamata ki ho mohe, ko ho tala vou taha ai. Ko pehe o mou haa mai. I e whiawhin. Ko maapopa ki rea. O e whiawhin. Ko whaam ke pore ki mautol. Whaia ki pēha ki tānoa whakaos. Mai kātoanga. Ko lotu. Ko hewa whawhetai o e whiawhin. Nea ia o tangata nāna whanonga atu ki taha. Pea koe whehui. Nea eke angi he tangata e taha ki he tangata e taha. Tangata e taha koe ne waka. Koe eke angi he tangata e taha. Nā raiki. Ka pau te o mai hamatang. Koe hao mea e whai. Tarangi he tamau eki koe ni. Te uri e taula ki taha. Rotonga ni he waha wholau. Toi eke ange he tangata e ki. Ka pau te o mai moha matang. Koe haho mea e whai. Teu toi ri pe mo e taula e taha. Ki taha. Ka toi eke whakaosi ange he tangata e ki. Ka pau te o mai hamatang. Koe haho mea e whai. Ka tāri koe ne e whai he tangata e ki o ona e waka. Ko ho matangi fua mi whe. Ko tāri koe nā o ange, he tangata ko o nā matangi, ka ko ho taula fua au mi whe. Koe ako naki o tala noa ko en, ka lofu mai ai matangi o koe ai e taula pe taha, koe wafa si sukalaisi. Koe taula koe he kai toi ngau e hataimi. Koe taula koe ia ka lawe ha peau tae whanonga ai tahi, he kai pe ngau e. Whamaa popo anga ea, o e kātoanga, polotu whawhetai o e whiaf koe. Ai a sisu ke hoko koe taula o loto. Ka tona ri ho taula, e tonu e whitu te ke tokai. Ka tonu ai ho taula, e tonu e whanonga anga. Whamaa popo anga ea, o kātoanga o e whiaf koe. Ko tau whakalanglangi ia o tua,
E a kua tau hiki au toa ke mahino o ku mawahea. Tala monuat, tare kita, e mai kau taha lau tohi tapu tong. Tala monuat ke kau Palestini, ngahi kulupu ko toa pe. Tala monuat ke ngahi mātua, tawangi pia moe ne keresi. Tawangi pia moe iwi o toa, ke tau whanonga ki, e whai tau, o e tau koe, lewe malanga, kau tatau atu. Amen. Koe wholawholahimi, e whakaosia ki e tau kātoanga, polotu, whahiki o tua o e pō whakoloa koe ni. Ko no whāngea uongo fulma wahimi, whāu wahimi, ka tak mu mea ke tau hiwa. Hau tamaiki, hau o tuku pā. O ku mawa he vani i he whaingata, oua te maulotosi. Ko e ki o e tau tene toko ni. Laka, oua i rifia. Laka, hiva fia. He tangani mai alami alu he tau. Laka, oua i rifia. Laka, hiva fia. Te mate mua. E kai te ukalo i he ngā aue o tua. Laka, oua i rifia. Laka, hiva fia. Koe no ngā o tua ai au ku mamao e tatai o tamai ku toa pe. O whakene maloi o mauloto mo ngai whakaukau e a klaisi sisu. Ka ke hoko ato e tamai au tua mawhimafi. Ai tamai, moe alo, moe lau mari maanini. O nofa maawai pe e ting mautolu. Ameni. Ko le peke hu whanga te ngai whakatapu, kai a tā mua e whainga maari e koe ni,
ke whakakato ata ngai whatongia e aptanga ora ki pe ko whamalo loto honga ia mo oni ki he prokalama ko e ko tawi kuna i he poni leiti lai sani tupou ia e whamalo lahi at ka te koe kai pe foki ki he sea o e whiawhini siona tane waha kolo malo o pito e tataki lelei ko whai ki he tau pōlotu o e whiawhini pe foka e whamalo ki he kaulea mo e whakoloa ko whahoko pa ko tui ko oswhai e sea ai rea whamalo ka ko whie whamalo pa ki he sea hange ko lau i he mau hono sea i he whiawhini mo whai e whakoloa maktau tōru malo o pito siona tane a e tāsi pinga lelei ki he tau whanau lau toi tapu. Ka ki whatongi au whai atu ka e tokanga ko a hengi. Ka mata hengi ai ko lotu ko a hengi whai hoko e ono. Ko e kore atu o a moe te whahiwa tari lotu he tōlu hengi. Tau tok hau pe whakaofi pe ke he taimi ko ia o ku whakaampe prokalama. Ko ia i tai lulu malo o pita ho mou lava mahe tōlu an hengi o iui mata